Mi ngasidang lakpa mi nang ngamaga nang no ngasibo ngamdri ba? Ay ngong nang su ngamdri ba sita? Makun nam lai rami. Takpiyo. Nato na singkala ya na kam thok kadang ne to. Tomo na kunang ano? Bungo kayo daw lagi. Yare, double amuk chase khong thilo. Phire, double, chalo. 50, 3, 4. Kana yo. Thank you.
Ano,